Austatud istungi juhataja! Lugupeetud peaminister! Elanikkonna kaitse on igivana teema ja praeguseks tuleb tõdeda, et sellisest ignoreerimisest oleme jõudnud vähemalt tunnistamiseni, et meil on siin tegemata tööpõld ja ollakse valmis ka astuma esimesed sammud. Aga kuna siin oli juttu ka opositsiooniga koostöös, siis oma sõnavõtu selliseks läbivaks mõtteks ma selle koostöö olen ka võtnud ja tahaks jagada mõningaid hinnanguid ja mõtteid. Kõigepealt olukorrast see ei ole mingil juhul võimalik nimetada seda rahuldavaks. Ja seda on tunnistanud ka nii poliitikud kui ka erinevad ametisikud. Me näeme, et see kajastub ka elanikkonna sellises murelikus suhtumises, pärimistes. Me näeme, et aegajalt elaneb päästamet teeb teavituskampaaniat, mis inimesel peaks olema tehtud, et olla valmis. Mure on teravnenud Ukraina sõja taustal, see äärmiselt jube olukord, mis seal avaneb okkupatsioonialadel. Ja kahjuks peab ka tunnistama, et selles olukorras on näha, et on kohati ebaselge, kes vastutab. Et riiklikul tasandil nagu on see siseministeerium ja päästamet, aga Ukraina sõja üks kogemusi on, et praktiline töö peab ikkagi toimuma kohalik omavalitsuse tasandil ja siin tundub on palju veel teha. Noh, näiteks Pärnu linnapea vastates samateemalisele küsimusele piirdus sellega, et väitis, et tal on kelder olemas, loodetavasti ka paljudel teistel inimestel, aga mida omavalitsus ja omavalitsusjuht teeb, siin on vaja teha tugevat harimist. Ja üks põhjus on ka võib-olla selles, et me küll räägime riigikaitse laiast mõistes, aga põrkudes mingi konkreetse teemaga, siis me selle laia mõiste kohe unustame ära. Õnneks täna siin ühes küsimuses ka mainiti, näiteks seos keskmaa õhutõrjega. Otsene on esimene kaitseliin elanikkonna kaitsel. Ja veel enam. Kui riik on kaitstud õhust, on see ka väga tugev argument elanikkonna psühholoogilises kaitses. Nii et ja kahjuks pean tõdema jälle, et jälgides näiteks sotsiaalmeediat inimesed annavad teada, et kaitsejuhataja kahjuks kohati ei saa sellest aru, et oleks aeg süveneda. Kui me räägime nüüd asjast sisulisest poolest, siis on ju tegemist kahe tasandilise probleemiga. Üks on reaalne inimeste kaitse, esiteks otsese sõjavahendite otsese mõju eest ja selle mõju eest, mis kaasneb elukeskkonna purustusega. Me teame sellist mõistet elutähtis infrastruktuur. Ja teine ongi siis keskkond ja inimeste hoidmine selliste ootamatute, just kui kogu see maailm, mis neil on olnud, inimesed ei pääse näiteks isegi füüsiliselt oma keldritest välja. Kui me saame rakendada inimeste kaitseks evakuatsiooni, füüsilist varjumist, kiiret meditsiinilist abi, siis infrastruktuuri puhul on ainult kaks abinõud. Tuleb tagada selle kaitstus ja vajadusel ka dubleeritus. Ja kui me räägime elanikkonna kaitsest, siis tohiks võtta lisaaeg. 3 minutit lisaaeg, palun. Siis me võime ju kõik tunnistada, et see aspekt tihti jääb välja. Ja jääb välja üsna mitmetel kohati arusaamatutel põhjustel. Üks arusaam, miks siviilsektor ja ka riigiasutused on vastumeelsed, tegelema selle teemaga on ettekujutus, et see peaks tulema nii nimetud 2% rahadest, mis on mõeldud riigi sõjaliseks kaitseks. Ja unustatakse ära see asjaolu, et riigi
olulised, eriti elutähtsad funktsioonid on mõeldud ju toimima, mitte ainult kuldsel rahuajal, aga mõeldud toimima, nii kaua kui on inimesed, kes nendest sõltuvad. Ja siin on jälle üks koht, kus valitsus peaks võib-olla jõulisemalt sekkuma. Järgmine, kus on võimalik kiirelt ja võib-olla mitte nii palju rahalisi vahendeid kulutades olukorda parandada, on vastutavate isikute määramine ja ülesannete täpne jaotus riigis. Nii riiklikul tasandil, kohalik omavalitsuse tasandil ma sissejuhatuses mainisin, et kui Päästeamet ja ka koronakriisi ajal näites, et toimib ka juhtimisstruktuur, siis kui me läheme allapoole, siis seal algavad mured. Nii et see juhtimissüsteemi kehtestamine koos ülesannete jaotusega ja vastutusega, mis peaks olema personaalne, on üks vahed, mis võib aidata palju. Ja me kõik teame, et need valdkonnad, kus on eesotsas hakkajad, entusiasmi täis inimesed, seal asjad arenevad. Aga seal, kus on vaja pidevalt taga tõugata ja kuulata seletusi, miks asju teha ei saa, seal on ka maha jäämus. Ja suur valdkond, milles ka on täna korduvalt räägitud, aga kus on ka võimalik saavutada suuri muudatusi, on see sama ehituse ja selle planeerimiskorra muutmine. Et jah, see võib viia need ehitised kallimaks, siin on räägitud näiteks 10%. No inimene võtab eluasemel ainu 15 aastaks, no maksab siis 1,5 aastat rohkem või 2. Aga ma arvan, inimesed tajuvad, et see on nende enda elu ja tervise kaitseks. Ja muide selles küsimuses on ka ilmekas näha, kui tähtis on juhtimine. Kohtudes komisjonis siis siseministeeriumi poolne vastus oli, et sellega tegeleb MKM. Julgen väita, et siis me jäämegi ootama. See ei ole MKM esimene mure. Et kui vastutaja on siseministeerium, siis MKM on toetaja. Ja siseministeerium jälgib, et see ka toimiks. Nii et jälle juhtimine ja vastutus. Ja peamine, soovitaks mitte kaotada aega. Meil on neid auke palju, kus on tegemata jätmisi. Ükskõik, kus servast me ei alusta, see saab ainult asja parandada. Ja selleks soovin jõudu. Aitäh!